Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi ua thiab tab sis mas kuv los qhia peb sawv daws taab YouTube na, taab YouTube kom tau nyiaj na. Ces ua ntej thaum peb yuav mus taab ntawd no mas nws zoo li no thiab na, nws tsum tau, yog leej twg taab no mas yuav tsum tau mus download lub no los na, tau mus load lub no hauv Play Store los na, mus load lub es muaj tus ntses na, load lub no hauv Play Store los na, Play Store no na. Xav tias tau nej yeej nkag siab lawm yom, lub Play Store no na yom. Ces nws yuav mus load li cas thiab no yom. Koj mus load lub no ntawm lub Play Store no los no ces koj mam li los nkag hauv no na, koj mam li los taum lub no ces nws tawm li no los yom. Nws yuav tawm li no los ces thaum nws tawm li no ces koj mam li mus, thaum uas koj tiv tab lab tshiab tshiab mas nws tsis muaj lub YouTube kuv lwv no na, nws tsis muaj, nws zoo no na. Ces koj mam li mus taum tus me npuaj no. Ok, ces nws mam tawm no los ne yom, ces koj mam mus phwb tom tus me npuaj no thiab. Ces koj mam rov qab thim dua. Ces no nws muaj lub YouTube no, koj mam nkag hauv YouTube. Ok, koj mus nkag no yom, ces koj mus taum tim koj daim duab me me puag tim no na, tim qhov me me tim no na. No na, taum ntawm yus daim duab qhov me me no na. Ok, koj mus taum li no. Ok, nws tawm no los na yom, ces koj mus taum rau kab me ncaj ncaj no lub taab qhaj no yom. Kab no ok. Ces nws tawm, thaum koj taum rau nws tawm no los yom. Ces qhov no na, koj mam los taum no qhov xooj no na, xooj na. Xooj, koj mam los taum no qhov xooj no. Ok, ces nws tawm li no los na. Ces ntawm kuv lub no mas kuv tus no mas twb taab lawm na, tus no mas kuv twb taab lawm. Kuv twb taab lawm mas thaum tsis tau taab ces nws yuav ua, ok, nws yuav sau yam qhov no na, npauj mi xi phab no na. Ces koj mam li, kuv twb taab lawm, kuv qhia vib thi thaum taab, thaum ntawd mas taab, thaum uas tsis tau taab lawm mas nws muaj qhov nyob no ces koj mam li taum qhov no nkag rau hauv no na. Tiam sis no kuv tus no twb taab lawm lawm yom. Ces nws muaj plaub qhab toom nyob hauv no yom, muaj plaub qhab toom nyob hauv no. Ces koj mam li mus taab hauv thiab tseem ceeb tshaj plaws mas koj mus pauv na, koj mus pauv no qhov no, koj taum qhov no qhab xum no yom. Ok, ces koj los pauv no na, koj los xaiv teb chaws na, koj los xaiv teb chaws no yom. Koj xaiv teb chaws no, koj nyiam teb chaws dab tsi los xij tsuag, thov tso Nplog teb xwb, koj tso Nplog teb lawv tsis muaj xiv yuav ua kom koj tus YouTube no muaj nyiaj tau yom. Ok, ces kuv xaiv teb chaws Thaib no nyob ntawm koj xwb na. Seb koj xaiv teb chaws dab tsi no yog yus lub npe tshooj yom. Ok, ces lab no ces los npas thwb, npas thwb hauv qab no. Ces thaum npas thwb lab no lawm no ces Ces qhov ntawm no ntawm uas xaab laij daib no yom, nws yuav muaj plaub qhab toom nyob hauv na, nws plaub qhab toom, qhab toom thib ib tag mas koj mus taab qhab toom thib ob tag, koj mus taab qhab toom thib peb tag mas qhab toom thib plaub mas yog qhab toom uas tos kom laib uas 1000 leej neeg los yog 4000 xuab moos no mas koj thiaj xam maj pawj tau, thiaj xam maj pawj tau koj tus npas xis, koj tus npas xis nyiaj no na. Ok, ces kuv ua ib qho video me no los qhia nej sawv daws tsoom phooj tsoom ywg xwb yom. Kuv ces kuv tus no kuv twb taab tau lawm yom. Tus no kuv twb taab laib lawm ces leej twg yog tsis tau nkag siab taab no los nws taab li no xwb, taab yooj yim xwb, taab tsis nyuaj kiag na. Leej twg tseem tsis tau nkag siab no ces tiv tam kuv qhov video no thiab yom. Pab tiv tam rau kuv, pab niam like, niam subscribe, niam share thiab rau kuv thiab yom. Ok, ces kuv qhia peb los li no xwb, sawv daws nyob zoo yom. Ua tsaug ntau rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom.